Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, thank you. yawˇ hk'aw daꞈ ve g'a kaꞈ, yawˇ htaꞈ ngaˬ loˍ ve teˇ yanˇ, g'a paˇ chehˇ taˍ. Teˇ chehˇ teˇ chehˇ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ chehˇ, co ha yaꞈ k'aw taˍ lo ngaˬ geh dawˇ leh ngaˬ hoꞈ teˇ chehˇ, teˇ chehˇ teˇ chehˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ tuˬ chehˇ ve, yawˇ hk'a dawˇ chehˇ dawˇ shiˍ gaˇ laˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw chehˇ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ dawˇ lo yawˇ ha pehˍ ve htaꞈ mawˬ, ngaˬ co ha g'a g'euˆ jaˇ cawˬ, ngaˬ nyi ma maˇ loˉ taˍ. Shu shaˍ ve dawˇ haˍ ve k'o, yawˇ shehˍ hpaˇ chehˇ tehꞈ yoˬ. Yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ nyi gaˇ la tuˬ yoˬ. Teˇ chehˇ teˇ chehˇ, yaˇ nyi Yeˍsuˆ teˇ chehˇ, co ha yaꞈ k'aw taˍ lo ngaˬ geh dawˇ leh ngaˬ hoꞈ teˇ chehˇ, teˇ chehˇ teˇ chehˇ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ teˇ chehˇ ve, yawˇ hk'a dawˇ chehˇ dawˇ shiˍ gaˇ laˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw chehˇ ve. A lehˬ chehˇ-oˬ ve yaˇ-oˬ, yawˇ htaꞈ g'a meuˇ kaˇ loˬ. Nyi htaˇ mawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ te chi bawˬ kaˇ-oˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a gaˬ ve chaw htaꞈ pa taw leh ngaˬ te ve, yawˇ geh nyi ma daꞈ awˬ cawˇ awˬ lawn maˇ cawˬ. Teˇ chehˇ teˇ chehˇ, yaˇ nyi Yeˍsuˆ teˇ chehˇ, co ha yaꞈ k'aw taˍ lo ngaˬ geh dawˇ leh ngaˬ hoꞈ teˇ chehˇ, teˇ chehˇ teˇ chehˇ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ teˇ chehˇ ve, yawˇ hk'a dawˇ chehˇ dawˇ shiˍ gaˇ laˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw chehˇ ve. Yaˇ-oˬ lehˬ, Liꞈ hpu g'aw g'awˇ ve sheˍ lehˬ, Liꞈ hpu g'aw g'a g'aw sheˍ leh, yaˇ nyi Liꞈ hpu g'aw tuˬ g'awˬ nyi shaw neh cawˇ ve yaˇ lehˬ, yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn ma teˇ maˇ g'awˬ Maꞈhtehˍ liꞈ, a ciˉ liꞈ naˉ lo 16 liꞈ geh pa bon maˍ piˇ yaˇ ceˇ ve lehˬ, neh kaˇ ceˇ yaˇ teˇ ceuˬ mehˍ. OK, Maꞈhtehˍ liꞈ 18 maˇ leh, ka naˉ neh 6 ma awˬ hk'aw lo awˬ kawꞈ te tawˍ. Matthew chapter 28, verse 6. 28:6 awˬ hk'aw lo, chaw laˇ oˬ ve k'oˆ laˇ ce g'awˬ, yawˇ chaw lo maˇ chehˇ awˉ lawˉ ve, yawˇ k'oˆ laˇ ce heh, k'awꞈ te tuˬ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ taˍ kiˇ lo ca mawˬ laˇ-oˬ. Nyi ma teˇ maˇ g'awˬ Luˉkaꞈ liꞈ 14 leh, ka naˉ neh 5 ma B awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ liꞈ 14 leh ka naˉ neh 5 ma B. Luke chapter 24, verse 5b. Hk'e k'oˆ laˇ ce mehˍ. Nyi hehnˇ aˬ htoꞈ ma pa taw, teˇ chehˇ sheˍ chaw haꞈ suh sheˍ chaw awˬ ti lo ca ngawˬ tuˬ sheˍ le. Matthew chapter 28, verse 6, it says, "He is not here, he has risen, who was crucified." He is not here, he has risen, just as he said. Come and see the place where he lay. Second one, the Luke chapter 24, verse 5b. Why are you looking for the living among the dead? Why are you looking for the living among the dead? Liꞈ hpu chi nyiˇ tawn awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ ngeh chi awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ awˬ shaꞈ te daꞈ gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, a nyi g'aˇ ve g'awˇ tuˬ pa taw, ngaˬ ve time ngaˬ control te ve. So let me stop you for a second. Okay. Laꞈ hkuiˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ hkuiˉ chaw lo shiˍ kehˬ ve. Chaw yaˇ neˇ shiˍ tuˬ ve mawˇ k'ai ve mehˍ hk'oˆ hk'a lo. All right, kids, you guys follow me. If you guys are here, we're gonna go to the fellowship hall, okay? A shu maˇ lo k'ai leh a moˍ htaˇ ve first pray g'a la ngaˬ ve g'awˇ lo. Hk'aˬ htaˇ lo. Fellowship, yeah, go inside the fellowship hall. Okay, yaꞈ nyi Happy Easter k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, Happy Easter k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ. A shaw k'oˆ laˇ chi hk'e g'a mehˆ ve teˇ hpaˍ-oˬ, paw a sheˍ laˬ haˉ leh, suh leh maˇ k'awꞈ te ve a nyi bon te ce, meaningless. Awˬ bon maˇ cawˬ hpehꞈ mehˍ, cawˬ kiˇ maˇ cawˬ hpehꞈ mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, paw a sheˍ te leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ te leh mvuhˇ naw ma taˍ ve leh teˇ nyi k'awꞈ yaˇ tuˬ, teˇ nyi k'awꞈ yaˇ tuˬ teˇ maˇ g'awˬ, a meh a nyi dawˇ sheˍ jaˇ lehˬ, paw a piˇ sheˍ piˇ ve, suh leh k'awꞈ taˍ ve ve, k'awꞈ yaˇ tuˬ teˇ maˇ a nyi dawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A meh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ te chehˇ leh mvuhˇ hteˇ liˇ ngaˬ maˇ k'awꞈ, yawˇ te chehˇ leh k'awꞈ tuˬ mehˍ ve-oˬ, laˬ tuˬ awˬ yanˇ yawˇ laꞈ hk'oˆ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ a shaꞈ teꞈ, chi htaꞈ leh jaˇ g'awˬ liꞈ hk'oˆ kaꞈ chehˇ lawˬ. A nyi k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ, a meh ve lehˬ, k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ. A nyi ha lehˬ sheˍ, G'uiˬsha te sheˍ awˬ yanˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ lo, a nyi ve jawˇmawˇ suh laˬ ha leh k'awꞈ te leh taˍ ve sheˍ. Nawˬ liˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ sheˍ chaw hk'a peu-eˬ suh g'a suh tuˬ lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ g'a k'awꞈ te leh mvuhˇ naw ma k'ai tuˬ yoˬ. A nyi k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ hpehꞈ te ve yoˬ, hpehꞈ awˬ lehˬ, a htoꞈ teˇ ceuˬ yawˇ suh caꞈ ve yoˬ. A nyi g'awˬ yawˇ yonˍ sheˍ teˇ maˇ cawˬ yaˇ-oˬ lehˬ, yawˇ yonˍ sheˍ teˇ maˇ chehˇ ve a nyi ha lehˬ sheˍ yawˇ ceh cawˬ yaˇ mehˍ. Yawˇ te chehˇ leh a nyi ha lehˬ yaˇ a meh yaˇ nyi lehˬ, kaˇ law teˇ maˇ cawˬ sheˍ. Chaw shehˍ g'aˇ nuˇ hk'aw geh leh accident te leh suh ve ce lawˬ. Shehˍ g'aˇ mehˍ awˬ hk'aˇ vaˬ lehˬ, suh ve leh teˇ pawˆ lehˬ shehˍ g'aˇ g'aˇ naˉ lo mvuhˇ naw ma lo k'ai ve teˇ pawˆ, naˉ lo Peˍtruˆ a yehˬ mawˇ daꞈ ve. Peˍtruˆ a mawˇ daꞈ ve, Peˍtruˆ hk'aw hk'oˆ le g'uˇ ve, nyi heˆ mvuhˇ naw ma lo naˍ taweh hkeh laˇ tuˬ a hkawˇ maˇ cawˬ ce. Lehˬ, naˍ taweh hkeh laˇ tuˬ a hkawˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ nyi heˆ shehˍ g'aˇ ha tawˇ hkawˇ na tuˬ teˇ maˇ cawˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve a na chi teˇ yanˇ htaˇ nyi heˆ tawˍ g'a ve, mvuhˇ naw ma lo laˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ nyi heˆ tawˍ maˇ g'a ve, mvuhˇ naw ma lo laˇ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ ve ce. OK, shehˍ g'aˇ le chi chi ve ve oˬ laˬ lehˬ, awˬ k'o k'oˆ maˇ hk'e te ve k'oˆ ve ce lehˬ, hk'e te Peˍtruˆ awˬ k'o teˇ g'aˇ na sheˍ. Ngaˬ nawˬ awˬ k'o maˇ teˇ maˇ na sheˍ g'awˬ, ve Easter ve k'oˆ ce, awˬ loˍ nawˬ k'oˆ mawˬ ve ce. Hk'e te mvuhˇ hpaˇ g'awˬ, I know piece of cake, I know everything k'oˆ maˇ hk'e te ve, Easter k'oˆ ve holiday ve k'oˆ ve ce mehˍ. Holiday ngaˬ chi ca holiday. Holiday awˬ hk'e te pa taw leh, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ shawˉ shiˍ ve leh teˇ geh mi leh hpehˇ k'oˆ htaˇ lo mi laˬ lehˬ, turkey liˇ yuˬ taˍ sheˍ, apple pie liˇ yuˬ taˍ sheˍ, a nawˉ liˇ yuˬ taˍ sheˍ, teˇ geh bon lawˬ leh celebration te sheˍ k'oˆ ve ce lehˬ, hk'e te Peˍtruˆ na sheˍ, no k'oˆ ve ce lehˬ, wrong yawˇ k'oˆ ve hpiˇ ve yoˬ. Lehˬ, oˇ ve g'awˬ Christian ve religion ve celebration mehˍ, oˇ ve g'awˬ Thanksgiving yoˬ. Lehˬ, maˇ cawˬ maˇ cawˬ, sorry, no chehˇ laˬ. Teˇ pawˆ teˇ g'aˇ na sheˍ, a chi awˬ ve shiˍ jaˇ ve hk'e hiˉ g'uˇ shaˍ ve ngaˬ liˇ k'oˆ ve ce lehˬ, k'oˆ maˇ nawˬ teˇ pawˆ lehˬ question hk'a hk'a taˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ k'oˆ maˇ chi paˆ teˇ pawˆ, I think I know k'oˆ ve ce lehˬ, ngaˬ shiˍ chehˇ-oˬ. Yawˇ k'oˆ ce, Easter k'oˆ ce g'awˬ, awˬ yanˇ gaˇ ve, a miˍ liˇ hk'e te po pehˍ po pehˍ taˍ ce ve, g'aˇ miˬ hk'awꞈ liˇ taˍ yehˬ hk'awꞈ liˇ taˍ leh, suhˉ ceh liꞈ liˇ yuˬ ve taˍ leh po pehˍ po pehˍ te leh, laꞈ shawnˍ liˇ yuˬ ve leh, iˍ chaw yaˇ piˇ daꞈ ce ve, co liˇ holiday teˇ maˇ oˇ yaˇ hawˬ yaˇ holiday yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ ve a ceh a hpaw-e maˇ gaˇ sheˍ, maˇ cawˬ nawˬ ve liˇ lehˬ, chi ve awˬ Christmas yoˬ lehˬ, Yeˍsuˆ yaˇ ki awˬ yanˇ awˬ hk'e leh maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aˇ awˬ hpehꞈ ve, ngaˬ Sunday school hiˉ jaw ve, ngaˬ ciˉ caˬ saˍ laˍ maˇ jaw ve, ngaˬ Sunday school teacher te jaw ve maˇ jaw ve, ngaˬ dawˇ shaˍ teˇ ceh lehˬ, Easter leh k'oˆ yoˬ, ngaˬ shiˍ laꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ suh leh kawˆ te sheˍ resurrection ve lehˬ, resurrection ve te k'oˆ ma, Peˍtruˆ liˇ impress ve mehˍ, anˇ jaˇ, oˇ nawˬ cawˇ jaˇ lawˬ, nawˬ laˬ ngaˬ geh mawˬ ve nyi yaˇ maˇ cawˇ ve pa taw leh maˇ g'a laˇ-oˬ, shawˍ hk'ai mehˍ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ chehˇ ngaˬ hui te htaˇ a nyi Easter leh k'oˆ sheˍ nawˬ miˉ nyi g'a shiˍ law mehˍ lehˬ, nawˬ laˬ leh ve Easter ve g'a ve liˇ yaˇ ve hk'aw geh ce lehˬ, hk'e maˇ the real meaning g'awˬ, Yeˍsuˆ suh leh kawˆ te sheˍ mvuh teˇ maˇ yaˇ resurrection k'oˆ ve gaˬ la ve lehˬ, raising from the dead k'oˆ ce, suh leh kawˆ te k'o resurrection te meh teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ lehˬ, Chi pa taw leh a nyi suhˍ ngawˉ iˉ teˇ yanˇ htaˇ, Easter ve awˬ lawn a nyi shiˍ cawˇ yaˇ-oˬ hk'e na leh, Yeˍsuˆ k'awꞈ te ve a nyi celebration te sheˍ mehˍ. Teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ iˉ jaˇ sheˍ holiday teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ gaˇ yaˇ leh, a nyi teˇ nyi a nyi henˇ laˬ ve awˬ hk'aw lo Palm Sunday lehˬ, Sunday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Thursday awˬ yehˬ hpaˍ shaˍ hk'aˬ pawehˇ caˇ sheˍ leh, Friday taˍ a yaw lehˬ, Friday ve ca leh a nyi k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, Friday awˬ a mehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw a nyi ngawˬ chi teˇ yanˇ htaˇ, Friday Jesus got arrested k'oˆ sheˍ. Friday awˬ Yeˍsuˆ haꞈ shu hpeh yuˬ leh arrest te tuˬ mehˍ. Arrest te te g'a. Yeˍsuˆ haꞈ hpeh yuˬ leh, shawˆ tuˬ te hpawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ haꞈ hpeh yuˬ leh hkeˍ shaˉ sheˍ, hkeˍ shaˉ sheˍ, hkawˇ pawˆ mehˍ. Teˇ kaꞈ geh kaꞈ a ve teˇ pawˆ teˇ g'aˇ shiˍ hkawˇ, a ve teˇ pawˆ teˇ kaꞈ geh hkawˇ pawˆ hkeˍ shaˉ yaˇ. Awˬ lawn ma teˇ kaꞈ hkeˍ shaˉ yaˇ shu geh shiˍ kaꞈ leuˉ ve, Haˍnaˆ lehˬ, Haˍnaˆ geh shiˍ ve kaꞈ geh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ Hkaˍyaˇhpaˆ lehˬ, shehˍ pawˆ teˇ pawˆ awˬ Sanhedrin k'oˆ ve awˬ moˍ lehˬ, awˬ nuˇ teˇ pawˆ awˬ Piˉlaꞈ piˇ leh, jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, Aˍgiˇpaˆ piˇ leh, lehˬ awˬ hk'aˇ teˇ pawˆ shiˍ hkawˇ ve k'oˆ leh Piˉlaꞈ geh k'awꞈ hkeˍ shaˉ sheˍ lehˬ, hkawˇ pawˆ cawˬ ve mehˍ. Piˉlaꞈ geh hkeˍ shaˉ leh, yawˇ mvuhˇ sheˍ teˇ hpiˇ kiˇ maˇ cawˬ. Teˇ maˇ hkuˇ paw lo teˇ pawˆ awˬ crucify Jesus lehˬ, release Barabbas k'oˆ ve pa taw, yawˇ mvuhˇ mvuhˇ miˬ yaˇ kuˇ hoˉ kuˇ hoˉ te ve yaˇ pa taw leh, a moˍ shu hkawˇ maˇ na maˇ hpehˇ maˍ naˉ te leh, shu hkawˇ na leh, Baˍraˍbaˆ awˬ hpehˇ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkanˍ suh ve lehˬ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a crucifixion te htaˇ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ laꞈ k'awꞈ suh ce mehˍ. Venˇbaˆ yawˇ htaˇ taˇ la ve, ngaˬ te mehˉ awˬ chaw teˇ hpaˍ kuˬ leh ngaˬ te cawˬ mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ meh sha leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ a hkanˍ suh ve biˇ sheˍ ve laˇ kaꞈ htaˇ-oˬ leh, chi ve awˬ capital punishment hpehꞈ yaˇ awˬ htaˇ ve lehˬ, capital punishment a meh a nyi awˬ hk'aw lo ve, capital punishment awˬ miˇ kuˬ geh geh leh, death penalty hpehꞈ ve lehˬ, a miˬ toˍ suh la, naˆ tsuhˇ caˍ viˉ la, k'awꞈ peꞈ tehꞈ suh viˉ la, a naˆ bawˇ suh la, leh chi yawˇ yehˬ capital punishment lehˬ, hk'e mvuh teˇ yanˇ htaˇ ve, laˇ kaꞈ htaˇ lo hkanˍ suh sheˍ sheˍ ve teˇ hpaˍ capital punishment hpehꞈ ve mehˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ kaꞈ htaˇ lo hkanˍ suh hkanˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ na le mehˍ. Shiˍ shiˍ a g'awˬ lehˬ, 9 to 12 awˬ hk'aw lo yawˇ hkanˍ sheˍ yaˇ-oˬ. 12 te leh 3 awˬ hk'aw lo yawˇ hkanˍ sheˍ yaˇ, yawˇ liˇ g'a hkanˍ yaˇ lehˬ, hk'e maˇ hk'oˆ 12 te leh 3 awˬ hk'aw lo awˬ miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'aˬ ti chi teˇ lo te htawˇ neh leh sheh naˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ve blackout awˬ naˆ tuˉ hpehꞈ ve mehˍ. 9 te leh 12 awˬ hkanˍ suh sheˍ, 12 te leh 3 awˬ hk'aw lo maˇ suh sheˍ awˬ hk'e maˇ hk'oˆ miˬguiˬ chi htaˇ lo teˇ kaˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ ciˍ kawehꞈ neh teˇ kaˇ le lo miˬguiˬ chi hk'aˬ ti chi lo awˬ naˆ tuˉ hpehꞈ ve yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ naˆ tuˉ hpehꞈ ve yaˇ. Chi pa taw leh 3 awˬ hk'aw gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haˉ ce nu hawˇ leh, ve haˉ leh yawˇ awˬ miˇ lehˬ yawˇ shaˍ cheˇ hpehꞈ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. The whole world was darkness ce lehˬ, 3 p.m. he cried out loud and last breath lehˬ, 3 awˬ hk'aw lo gaˇ leh haˉ ce nu k'oˆ la leh yawˇ awˬ miˇ lehˬ shaˍ cheˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, shaˍ cheˇ ve sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ shaˍ maˇ cheˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ tawˇ hkawˇ suhˍ ce oˇ la ce mehˍ. Daꞈ kaꞈ htaˇ lo chehˇ la lehˬ hkanˍ suh ve maˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ mehˍ. Teˇ maˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'oˆ k'oˆ le k'oˆ ve, Father, forgive them ce, for they know not what they do lehˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yehˬ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ ve mehˍ. Yehˬ te sheˍ sheˍ awˬ ceuˬ yehˬ maˇ shiˍ ve pa taw leh, ngaˬ chi hk'e te sheˍ-oˬ, yehˬ venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ce. Ngawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ kaꞈ htaˇ lo yuˬ leh hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve ce. Chi ve teˇ maˇ leh a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo g'a cawˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve, a nyi g'a cawˬ yaˇ-oˬ. Laˇ kaꞈ htaˇ lo yawˇ dawˇ ve dawˇ ve dawˇ ve k'oˆ leh suh htaˇ hk'a gaˬ le, venˇbaˆ hpehˇ ve yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ ce. A nyi Hkriꞈ yaˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ shiˍ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le maˇ cawˬ mehˍ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ nawˬ leh ngaˬ k'oˆ laˇ ce, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ loˬ k'oˆ ce. Teˇ maˇ ce le, ce le k'o hto nyi hto nyi tuˬ awˬ hk'aw lo a nyi g'a shiˍ shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ, g'a shiˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ k'oˆ ce, yehˬ piˇ sheˍ yehˬ maˇ shiˍ ce nyi ma teˇ maˇ hk'aw k'oˆ le leh k'oˆ ve, Today you shall be with me in paradise. Chi ve awˬ chaw hk'oˆ a la yaˇ hk'oˆ ve teˇ maˇ yawˇ k'oˆ ve ce, yawˇ tawˇ k'oˆ ce yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh Paˍlaˍdiˇsuˆ miˇ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ ve te yaˇ mehˍ. Oˇ ve hpaˇ awˬ lawn hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ nyi mvuhˇ naw ma gaˇ ve ngaˬ dawˇ nawˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ lehˬ leh k'oˆ pa taw, okay, nawˬ daꞈ ve nawˬ kehˬ ve, nawˬ nyi ngaˬ geh nawˬ mvuhˇ naw ma lo hpaˍ raˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yaˇ-oˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ yuˬ tuˬ maˇ loˍ mehˍ. The blink of the eyes k'oˆ ve, mehˆ teˇ htaˇ hk'e taw leh mehˍ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh nawˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hpoˆ kawˆ ve, G'uiˬsha yonˍ ve chaw ngaˬ miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve maˇ g'a ve le k'oˆ ve, mvuhˇ teˇ yanˇ htaˇ taˍ leh nawˬ awˬ pon mvuhˇ naw ma lo shaˉ lo beuꞈ sheh te ve chaw lehˬ, nuˇ nehˬ pehˉ na mehˆ te dawˇ leh laˇ peˍ pehˍ a sheˍ, haˍ po yehˇ maˇ yehˇ pehˍ a sheˍ lehˬ, bvuhˆ tcuh a sheˍ lehˬ, laˇ kiˇ nawˬ ha te ve yaˇ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehꞈ ve sheˍ lehˬ, awˬ nu teˇ maˇ, Woman, behold your son, behold my mother ce lehˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yaˇ htaꞈ ngawˬ mehˍ leh, nyi teˇ hpaˍ awˬ yaˇ ngawˬ mehˍ leh, yawˇ kuˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ leh teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, My God, my God, why you forsaken me? G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ te leh ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ le. G'uiˬsha ve k'oˍ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ awˬ hk'aw lo geh laˬ jaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ liˇ maˇ suh gaˇ mehˍ lehˬ, yawˇ Gethsemane hko awˬ hk'aw lo bon lawˬ sheˍ k'oˆ sheˍ lehˬ maˇ suh gaˇ lehˬ, laꞈ ka htaˇ htaˇ te sheˍ, na sheˍ lehˬ, g'a hkanˍ sheˍ, yaˇ tawˆ sheˍ, yawˇ maˇ te gaˇ. Yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ, bon lawˬ sheˍ, kawˆ chi taˇ pon taˇ ve pon laˇ pa, ngaˬ maˇ te gaˇ leh k'oˆ leh lawˬ sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ yawˇ awˬ mui lehˬ lo, a pa nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hpehꞈ ve ce lehˬ, awˬ kawˆ awˬ yawˇ pon taˇ ve pon ve te, hk'e maˇ hkawˇ maˇ pon ve, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ leh chaw yaˇ ve yaˇ liˇ k'oˆ hpehꞈ sheˍ lehˬ, human leh ve God liˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ, chi pa taw nyi shaˍ hkiˆ hkanˍ ve yaˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ liˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha liˇ hpehꞈ sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ chaw yaˇ hpehꞈ leh venˇbaˆ maˇ te, awˬ mui lehˬ htaˇ yawˇ suh leh k'awꞈ te ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sheˍ leh k'oˆ ve lehˬ, aˬ htoꞈ te leh ngaˬ ve chi baˬ le ce, awˬ nu teˇ maˇ, I thirst, ngaˬ kaˇ shiˍ jaˇ leh k'oˆ sheˍ yaˇ. Yawˇ maˇ suh te yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ nu teˇ maˇ g'awˬ, It is finished piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve kaꞈ, Father, into your hand ce, ngaˬ ve kaꞈ piˇ ve yoˬ. A pa nawˬ ve laˇ kuiˬ hk'aw chiˇ aꞈ te yaˇ mehˍ leh k'oˆ la leh yawˇ shaˍ chiˇ ve yaˇ-oˬ lehˬ, shaˍ chiˇ ve yaˇ, shaˍ chiˇ ve yaˇ. Yawˇ lehˬ nawˬ leh ngaˬ awˬ pon mehˍ, yawˇ hk'e taw hkanˍ sheˍ mehˍ. Nawˬ leh ngaˬ awˬ pon pon ve te le, yawˇ a sheh leh teˇ chi hk'aw k'oˆ ve, a shu leh maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ sheˍ, mvuhˇ naw Awˬ pa hk'a yonˍ sheˍ ve, maˇ suh haw co co g'a te awˬ k'oˆ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ leh Awˬ pa maˇ yonˍ chaw ve, co co mvuhˇ naw hk'aw k'ai lawˬ k'oˆ ve, teˇ maˇ cawˬ yaˇ. G'uiˬsha-oˬ lehˬ, nawˬ leh ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. A ve a na teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. A pa nawˬ ve laˇ kuiˬ hk'aw ce lehˬ, leh yehˇ suh naˍ maˇ suh naˍ leh te leh, taˍ ha teˇ hpaˍ k'ai leh, hk'e k'oˆ ca dawˇ hteh ce. Ca dawˇ hteh te k'ai ve, suh lehˬ ce Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ hteh tuˬ maˇ loˍ. Hk'e le oˇ ve, canˇ paˍ liˇ cawˬ shawˍ lehˬ, te a ve, maˇ suh ve k'o chi dawˇ hteh yaˇ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai te yanˇ htaˇ suh ve lo ce lehˬ, hk'oˆ te suh leh oˇ ve yehˇ aꞈ kehˉ ve nyiˇ kuˆ hk'aw juˇ ke le, a ve a kaˉ tawˇ ce lehˬ k'oˆ chehˇ ve lehˬ, ve suh ve chi awˬ ceuˬ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve chi yehˇ g'a shiˍ shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ, yawˇ miˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve chi a shiˍ ce yawˇ miˇ lehˬ, ho sheˍ, yawˇ ho nyi teˇ yanˇ htaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi htaˇ lo liˇ yawˇ kuˬ leh ha ceuˬ nawˬ, he cried loud voice te teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ chi htaˇ lo shuˆ te ce mehˍ, miˬ hiˆ ce mehˍ. Yawˇ ha ceuˬ nawˬ kuˬ leh ho leh shaˍ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ htaˇ ha ceuˬ nawˬ miˬ hiˆ ce leh hawˉ mehˍ liˇ, kuˬ yaˇ hawˉ mehˍ liˇ awˬ jeˇ awˬ jeˇ spread te ce leh, awˬ htehꞈ leh awˬ htehꞈ leh doˬ doˬ hawˉ mehˍ liˇ kuˬ yaˇ yawˇ hkeh pehˇ ce Yeˍsuˆ Hkriꞈ last breath suh te teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, oˇ ve awˬ hk'aw lo miˬ kuˬ leh chaw suh leh tuˬ laˬ sheˍ leh, ve miˬ kuˬ awˬ hk'aw lo tuˬ laˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ liˇ miˬ kuˬ ve awˬ hoˉ liˇ hpawˇ hk'a leh chaw laiˉ g'aˇ k'awꞈ te ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh laˬ sheˍ, chaw teˇ hpaˍ g'aˇ miˬ hpaw leh tuˍ hpfuh ma hpaw leh k'awꞈ te ce. Lehˬ suh laˬ sheˍ k'awꞈ te leh awˬ lo daꞈ kehˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ leh yaꞈ k'awꞈ tuˬ dawˇ Yeˍsuˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ce. Leh k'ai leh mawˬ tuˍ hpfuh k'o mawˬ liˇ laiˉ maˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh laˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ tuˍ hpfuh hpaw laˬ law ce. Ve tawˇ ve te lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh ve shaˍ chiˇ te yanˇ htaˇ mehˍ. Chi pa taw leh chi maˇ mawˬ sheˍ mehˍ. 2023 leh sheˍ maˇ mawˬ sheˍ mehˍ. Lehˬ mawˬ jaˇ leh dawˇ ve a nyi dawˇ ve hk'e le maˇ mawˬ sheˍ lawˬ lehˬ, chi pa taw leh awˬ lawn chi hpehꞈ laˬ ce a nyi g'a shiˍ shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ, yawˇ shaˍ chiˇ te yanˇ htaˇ bon yehˬ awˬ kaˬ lo hpa k'oˍ laˬ ce lehˬ, holiest of holiest lehˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo hpa k'oˍ laˬ ce. Daꞈ kehˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ chi awˬ hk'aw lo k'ai g'aˇ tuˬ awˬ pon hpa k'oˍ laˬ ce ve le. Naˉ lo awˬ naˉ lo ve shehˆ k'oˆ leh awˬ kaˬ hkuˇ cheˇ leh nyi hpawˇ vehˬ tiˉ maˇ k'oˍ hpehꞈ ve teˇ mehˍ. Oˇ k'oˆ ve kuˬ laˬ sheˍ paw hkuˇ mehˉ ve, yaꞈ hkui paw hkuˇ ve te mehˉ ve tuˬ k'ai leh bon lawˬ tuˬ a hk'aw maˇ cawˬ hawˬ hpa kuˬ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, hk'e maˇ k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve g'a hpa ve maˇ cawˬ awˬ ceh awˉ lawˉ ve, a nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu leh maˇ k'oˆ venˇbaˆ lawˇ hpehˇ leh a shu le bon lawˬ leh Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui te daꞈ tuˬ venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ open to all hpehꞈ ve cawˬ mehˍ. Lehˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cuˇ tuˬ maˇ loˍ. A nyi htaˇ awˬ paw hkuˇ teˇ hpaˍ cuˇ e lehˬ venˇbaˆ pon gaˇ ve, mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ lawˇ hpehˇ leh venˇbaˆ lawˇ hpehˇ peuˬ venˇbaˆ pon leh teˇ hkeh a meh g'awˬ a shu ve mehˍ. Ngaˬ te yaˇ ve ngaˬ Yeˍsuˆ geh lawˇ hpehˇ sheˍ lehˬ venˇbaˆ cawˇ ve lawˇ hpehˇ sheˍ ngaˬ awˬ to yaˇ nyi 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 a shu maˇ k'oˆ G'uiˬsha te yaˇ ve G'uiˬsha geh lawˇ hpehˇ sheˍ lehˬ a hk'aw cawˬ yaˇ G'uiˬsha yawˇ hpa ve kuˬ sheˍ maˇ cawˬ hpehꞈ tcuh kiˇ awˬ a shu liˇ k'ai gaˇ sheˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ leh awˬ hk'aˇ ve a nyi haꞈ hpeˇ mawˬ laˬ sheˍ lawˬ. Hpa kuˬ laˬ sheˍ ve awˬ hk'aw jeˬ shehˆ oˇ leh ve do ve sheˍ k'oˆ ve a nyi g'a shiˍ yaˇ oˇ leh, chi ve suhˉ ve hiˉ teˇ yanˇ htaˇ a viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, body nyi chi yuˬ leh tuˬ kiˇ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ a viˉ maˇ htehꞈ k'oˆ ve cawˬ ceˇ yawˇ ve tuˬ hpawnˬ duˇ laˬ sheˍ lehˬ k'ai leh piˇ laˬ geh lawˬ ceˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve body chi ngaˬ ha pehˍ a lehˬ ngaˬ ve tuˬ hpawnˬ awˬ hk'aw lo kiˇ leh k'oˆ leh piˇ laˬ geh lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ piˇ lawˬ ve a hk'aw piˇ te promise te ve piˇ lawˬ. Yawˇ yuˬ ve leh yeˬ ve lehˬ mvuhˇ hpaˇ yuˬ ve leh yawˇ tuˬ hpawnˬ duˇ laˬ sheˍ yawˇ suh ve yawˇ geh tuˬ yawˇ yeˬ tuˬ tuˬ hpawnˬ pehˉ daꞈ mehˉ te leh yuˬ laˬ sheˍ awˬ hoˉ liˇ hkeh nehˉ te hoˉ leh pehˉ daꞈ mehˉ te laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ tuˬ duˇ ve chi hpaˇ lehˬ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve shawˍ teˇ g'aˇ tuˬ mehˍ. Oˇ teˇ maˇ yawˇ liˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ te yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ ngaˬ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ leh yawˇ Yuˇdaꞈ chaw Hpaˍriˍsehˇ Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ceh pa taw leh yawˇ secret ve disciple hpehꞈ ve lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ yaw leh yawˇ maˇ shiˍ tuˬ yawˇ taˇ shaˍ oˇ hk'e te leh hpehꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ te yaˇ-oˬ leh yuˬ ve leh yawˇ ve tuˬ hpawnˬ hk'aw ke ve lehˬ tuˬ hpawnˬ hk'aw ke leh awˬ meh oˇ hk'e te hk'e te hoˉ leh awˬ shaˍ maˇ shuˉ ve te leh awˬ jaˇ awˬ duˬ ve shu shiˍ awˬ te ve caˇ hk'e awˬ hteˇ caˬ dehˇ chiˇ leh nuˉ laˬ sheˍ teˇ g'aˇ liˇ g'a kaˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ leh k'oˆ laˬ ve mehˍ. Yiˇ hpawnˬ maˇ g'a-oˬ ke ve ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ k'oˆ a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ g'a suh tuˬ yaˇ-oˬ shehˍ nyi teˇ nyi g'a yawˇ kawˆ te tuˬ leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˇ kaˇ laˬ ve hehˉ. Chi pa taw leh shehˍ nyi hk'a gaˇ tanˇ teˇ hpaˍ faˍ-oˬ mehˍ. Mvuhˇ kawꞈ mvuhˇ hk'a leh k'oˆ hk'e leh faˍ-oˬ laˬ lehˬ chaw hk'oˆ la hk'oˆ la mawˬ g'aˇ miˬ hpaw leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ la leh teˇ kaˬ lo chi taˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ te ve leh k'oˆ sheˍ mvuhˇ teˇ mawˬ lehˬ le leh jaˇ-oˬ mehˍ. Lehˬ maˇ heˆ lo hpaˍ ca te leh a meh hk'e leh faˍ-oˬ nyi hehˉ k'oˆ leh shehˍ nyi ve hk'e leh faˍ-oˬ ve laˬ sheˍ maˇ hpehꞈ lawˬ ceˇ. Miˬ hiˉ leh tuˬ hpawnˬ ve awˬ g'aˇ lo hpawˇ shaˍ yaw meh ve hpawˇ hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ te ve lo leh k'oˆ ve lehˬ, kawˆ te ve leh k'oˆ ve mehˍ. Tuˬ hpawnˬ ve awˬ ceuˬ maˇ ve g'aˇ miˬ lo hpawˇ shaˍ ve miˬ hiˉ leh hpawˇ hk'a tuˬ maˇ loˍ haw, g'aˇ miˬ hpawˇ hk'a tuˬ maˇ loˍ haw. Yawˇ hk'a k'oˆ ve hk'e tawˆ e liˇ g'a haw. G'aˇ miˬ huˉ laˬ leh le leh hk'e maˇ hk'oˆ a mawˬ chaw teˇ hpaˍ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ te ve yawˇ awˬ ceuˬ maˇ shiˍ ve te leh g'aˇ miˬ hpawˇ hk'a ve laˬ ca gaˇ geh ngawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ awˬ leh witness te ve te leh leh a mawˬ kawˆ te ve leh k'oˆ leh g'aˇ miˬ awˬ huˉ laˬ leh laꞈ htaꞈ maˇ mawˬ ve chaw maˇ yonˍ le a le. K'o hk'e te leh g'aˇ miˬ hpawˇ hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ miˬ hpawˇ tuˬ maˇ loˍ haw. Yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ leh g'aˇ miˬ huˉ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'aˇ miˬ hpawˇ ve laˬ maˇ hpawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ suhˍ dawˇ suhˍ yaˇ mawˬ mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ tanˇ teˇ hpaˍ la leh Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ dawˇ ve la dawˇ yehˬ ve k'oˆ leh yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh g'aˇ miˬ hk'aw chaw leh hk'e ne chehˇ laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ve k'oˆ ve leh g'aˇ miˬ mawˬ hpawˇ ve ve a tuˬ hpawnˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ tawˇ gaˇ haw. A ciˉ k'oˆ ve te leh chaw hk'a pehˍ vaˇ laꞈ htaˇ shiˍ ve geh ngawˬ g'a ve te leh leh, mvuhˇ teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ miˬ shawˍ teˇ naˆ Maˍriˆ Maˍgaˍlaˆ leh awˬ nuˇ Maˍriˆ leh awˬ nuˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tuˬ hpawnˬ lo yiˇ ngawˬ yehˬ k'oˆ sheˍ leh, yiˇ ngawˬ leh, tuˬ hpawnˬ k'awꞈ shawˉ te leh g'aˇ miˬ hpawnˬ laˬ leh, yehˬ k'awꞈ jaˇ leh, k'awꞈ jaˇ ce hkawˇ hpehꞈ ve na tehꞈ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ sheˍ chi chehˇ lawˬ ce. A tuˉ te leh, chaw suh sheˍ awˬ hk'aw lo chaw maˇ suh sheˍ chaw a nyi heˆ g'a ca tuˬ sheˍ le. Chaw maˇ chehˇ yawˇ k'oˆ te ve sheˍ lehˬ, k'ai loˬ. Hk'e te maˇ le, k'oˆ leh k'oˆ ve k'oˆ ve lehˬ, k'oˆ le k'oˆ mehˍ. Chi ve chi leh hk'e ne, htaiˍ hkawˇ tcuhˉ tcuhˉ ve leh hk'e te k'oˆ ve maˇ cawˬ lo, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ca k'oˆ ve. A nu ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te ve lo mehˍ a naˆ, laˇ g'awˇ laˇ g'awˇ leh hk'e awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'e ce laˇ ce mehˍ. Peˍtruˆ teˇ geh jaˇ ve ce chaw hk'e g'a ce lehˬ, hk'e te ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngawˬ choˬ ngawˬ mawˇ mawˇ lehˬ hpa piˇ awˬ, a k'awꞈ mvuhˇ htiˇ cawˬ hk'e ne, awˬ daꞈ maˇ te laˬ, a k'awꞈ hk'a cawˬ hk'e ne lehˬ maˇ ve, yawˇ a hoˉ htiˇ hpa piˇ awˬ hk'e awˬ daꞈ maˇ te laˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˇ mawˇ ce lehˬ, yawˇ k'awꞈ te ve ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ te ve yaˇ nyi oˇ nyi g'awˬ, He is alive, Easter k'oˆ ce. Yeˍsuˆ te ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ lehˬ, hk'e k'oˆ chi a nyi, g'a shiˍ jaˇ chi awˬ lawn nawˬ ma lehˬ, chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ te ve chi, chi a nyi g'a shiˍ jaˇ-oˬ. Yonˍ chi chaw teˇ hpaˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ te chi g'a shiˍ jaˇ. Believing is seeing ce, a nyi ve chaw a puˇ a pi ve tawˇ hkawˇ ve, ngaˬ maˇ mawˬ ve, ngaˬ maˇ yonˍ k'oˆ ve teˇ hkawˇ cawˬ mehˍ. Shu k'oˆ ve liˇ maˇ na le. Ngaˬ mehˆ hk'a mawˬ shaˍ lehˬ, ngaˬ k'ai leh mawˬ shaˍ. Awˬ ceh maˇ na nawˬ k'oˆ ve cawˇ na maˇ cawˇ na ngaˬ k'ai leh mawˬ shaˍ. Ngaˬ mawˬ chehˇ yonˍ leh k'oˆ ce. A nyi awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ k'ai leh mawˬ ve ce, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ liˇ k'ai leh mawˬ ve ce, pa taw leh i hehˆ yonˍ ce yaˇ-oˬ. Peˍtruˆ yonˍ ce, Yoˇhanˬ yonˍ ce, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yonˍ ce, Maˍriˆ Maˍdaˍlaˆ leh awˬ nu Maˍriˆ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ce yaˇ-oˬ. Leh suh piˇ leh kawˆ te hk'aˇ nawˬ awˬ laꞈ g'awˇ geh oˇ chi ni oˇ chi a chehˇ leh, ngaˇ ca awˬ teˇ geh caˇ leh awˬ miˇ leh mvuhˇ naw ma taˍ ve k'oˆ ce leh, yawˇ kawˆ te tawˆ ve mehˍ. Chi pa taw leh a nyi ve jawˇmawˇ ve lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ pa keh yawˇ awˬ pa ve laiˬ yaˇ hpawˇ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yehˬ ha lehˬ ce yaˇ-oˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ te ve pa taw leh, a meh nawˬ leh ngaˬ liˇ a ve teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ loˬ k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lehˬ, Jesus died for you. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ leh ngaˬ awˬ pon yawˇ suh ce mehˍ. Nawˬ leh ngaˬ haꞈ jaˇ ce pa taw, nawˬ leh ngaˬ maˇ haꞈ ve yawˇ maˇ ca hkanˍ le yoˬ. Laꞈ ka htaˇ lo hkanˍ ce, shu tuˇ laꞈ k'awꞈ a nyi hpawˇ dawˇ ce, hkiˇ kuˇ nyi hpawˇ dawˇ sheh ce, kawˆ tawˇ na le. A kaˉ shiˉ ce, awˬ meh ce, yaˇ taw ce, shu yiˇ laˇ ve, nawˬ Yuˇdaꞈ ve hko hk'aˇ, Yuˇdaꞈ ve, the King of the Jew le k'oˆ ve te g'a meh laꞈ ka htaˇ lo hkanˍ ce, shu yawˇ beˬ hk'aiˉ ce lehˬ, mehˍ. Hk'e maˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teˇ maˬ maˇ lo awˉ lawˉ ve awˬ paˇ tcuh laˇ sheˍ, kanˉ haꞈ yaw laˇ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ leh ngaˬ awˬ pon suh ce yaˇ-oˬ. Jesus forgives you. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ leh ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ hk'aw to te yaˇ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw leh, bon lawˬ leh Yeˍsuˆ geh jiˇ kaꞈ. The minute you go to him and ask him to forgive your sin, he will absolutely, he will do it. Lehˬ, yawˇ te ce yaˇ. No, maˇ k'oˆ haw. No, you committed too many things already. I cannot forgive you. He won't say that. He will forgive you right away. Lehˬ, no matter how bad you are, lehˬ, nawˬ hk'aw to ma te yaˇ te chehˇ le, nawˬ Yeˍsuˆ geh kawˆ k'ai te yaˇ, yawˇ teˇ g'aˇ suh leh nawˬ venˇbaˆ suh hpehꞈ ve ce yaˇ-oˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ forgive te ce yaˇ-oˬ. He heals you ce leh, nawˬ leh, yawˇ lehˬ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ na chehˇ ce, hpehꞈ bawˇ chehˇ ce yawˇ g'uˇ na ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ lehˬ, He loves you so much. Yawˇ lehˬ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ-oˬ mehˍ. A ve teˇ hpaˍ, yawˇ lehˬ nawˬ leh ngaˬ haꞈ jaˇ-oˬ. Yawˇ laꞈ ka htaˇ lo hkanˍ suh ce g'awˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon yawˇ haꞈ jaˇ pa taw leh hkanˍ suh ce yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ lawn maˇ leh leh g'awˬ, Easter Sunday, Easter htaꞈ Yeˍsuˆ kawˆ te ve-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'oˆ kiˇ laˇ lehˬ, ha lehˬ chi k'o, yehˬ lo k'oˆ leh next year awˬ yanˇ hk'e lo k'oˆ a htaˇ g'a gaˬ, teˇ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ lo nawˬ leh ngaˬ awˬ pon Yeˍsuˆ te ve ce yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ nyi nyi chi awˬ hk'aw lo nyi message hk'e taw hpehꞈ jaˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le hk'a G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve ve-oˬ lehˬ, a meh ca leh nyi ve hk'e ve nawˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi chi nyi ngaˬ hui te tuˬ kanˉ hk'a peu-eˬ a htaꞈ leh, peꞈ htaˇ g'a gaˬ nawˬ awˬ bon naꞈ a chehˇ pa taw g'a te peꞈ-oˬ, awˬ bon ji yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a te peꞈ te leh leh a, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ ve-oˬ, YouTube hk'aw g'a ke g'a na teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ teˇ g'aˇ htaꞈ yehˬ le ponˬ laˬ ce kehˬ le leh, awˬ g'aˇ g'a tuˬ ponˬ laˬ kehˬ yonˍ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ bon naꞈ ve, nawˬ teˇ nyi hk'aw ga ce pa taw hk'e taw a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ k'awꞈ te tuˬ a ce ngaˬ hui pawehˇ g'a te gaˇ chaw, ca leh teˇ hkawˇ ma lo ve leh next year 2024 gaˬ htaˇ g'a gaˬ, Easter k'o a ve htaˇ g'a gaˬ le nawˬ oˇ peꞈ ha za leh gaˬ ce. Next year le leh teˇ nyi awˬ hk'aw kehˬ kawˆ pu chi pu te g'a tuˬ le, nawˬ bon naꞈ laˇ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ hk'aˬ ce chi yehˬ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ htaꞈ nawˬ bon naꞈ leh gaˬ ce. Yaꞈ nyi chi nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a uˉ g'a g'awˇ tuˬ yaˇ, ha lehˬ g'a k'oˆ tuˬ yaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ k'awꞈ yaˇ hk'aˬ lo pa maˇ cawˬ leh ha lehˬ hk'aˬ yehˬ lo k'awꞈ gaˬ, nawˬ caꞈ ce caˇ tuˬ dawˇ tuˬ a hk'e ne g'a caˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ leh, a mawˬ teˇ pawˆ mvuhˇ k'aw pawˆ hk'e ne k'awꞈ gaˬ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le geh uˉ peꞈ ha sha leh gaˬ ve, loˍ ce awˬ bon hk'a peu-eˬ keˬ daꞈ ve mvuhˇ naw g'aˇ mvuhˇ k'awꞈ leh, nawˬ bon naꞈ ve nawˬ yaˇ nawˬ duˬ htaꞈ-oˬ leh hk'a lawˬ leh hk'a hk'aw shiˍ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa leh geh bon lawˬ k'awꞈ jaˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Aˍmenˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ, awˬ bon jaˇ.